Dipor kaham jotono no haino hai lamsogo ani ta kaisa kwtal vlog o phungni simi ang vlog chengwi manliya diporni tabuk thik 12ta tamwi tongo tabuk phataro ongkhoro hwnkhe tabukni simi se vlog chengwi tongo lummani miya horni simi miya hor hwnkhe tei tini phung jora lumkha hwnkhe tabuk mai kisa chawi bithi kolsa chainyakha hwnkhe se tak se kisa sori aram nangsio. Lakti bo sok paijak thaisingo mono phaimani sinyang light phaipo hwnkhe eko ma bai lakti hinkhe tabuk lairuk kholnani bagwi thanai tongo tok kubura bo thana po. Bo borok thanai sure. Bini darang khai tamo thang tongkha bo. Awang khainani bagwi lairuk kholnai kwbang kholdi chwngbo khainai sari. Lakti lairuk langna pho am bagwi. Thang paikha borok, thang paikha. Nwng bono kom da hinwi uansuk tongo. Hei, koma so. Hare, hare. Hai keng sa beng khai. Video rok khaima nukha te mar khe phunuk tiro tiro. A khali no nai tiro tam to. Bekereng khibina bagwi thanglaikha. Kaka budrai phani bekereng khibina bagwi thanglai borok. Mama, thangkha chochai song. Hiphik thang bo tisa yang. Tam system wayang kamungo bo. Is. Halo tujakha. Bachadi ri susui rwo ang khe kosto khai bo khai niki ha phnango. Tak se kandi rimani pen. Sala kok maliya, sala. Tambo. Sopai laikha eko lairu tanlai. Tharok khuri tonglai bagwi ler laikha norok na. Mojra tiphun khai ro kabui. Tamo? Bini bwsala ni bini bagwi ang. Kardi pho. Bwa khaka balasa. Obo chwng kaibai mata. Ongko kha nokni wakhre thwikha. Bo wakhre? Aroni. Kotor da? Tang khe thwikha sa? Sido. Bujuk khe thwijak, yaphang khe thwiya. Yaphang digi thwijak ya. Kwthwino tani le kabuna nai teisa ruphan bo tongthok hwnwi. Bo khe da kotor bai hinjak no hwnwi kabu thaigra ka. Bo tanma bagwi je thwisi do, bo belai chugriya hwnwi tan tani kai phaio, ang tang jolma bono. Tabuk khe ready wngwi nakha, mojra twi sok paijak eko bini bwsala sori hamya hinwi hwnkhe ang bo doctor thangnani bobo doctor phunuknani thangnai tongo. Mamano, mamani bithi simi se nainani ang bo bariya sini kuchukmani kongrai kisa kisa wngwi tongo haiphano bariya sini bithi naharwi charwi tonwi rinai wngnai seven tong bini bo aste aste barinai hwnkhe am bagwi bariya sini tabukno naharkhe naharwi charwi risinai yang tei sori hamya wnglaijak. Kongrai bo wngjak. Ha? Tam bag. Na de basa. Tam sa muja bo alada alada. Mwkhang bo kher gota. Tam wng bai khe hano. Nini ama kisa phano jai khai toniya nono. Kharmi saja. Yang khai. Chala bwsa, chala bwsa hwnwi sanwi manlaimani. Kharmija mwkhango cream bo phuliya na, kher gotang tongbai khe thok rok phano phuli riya. Kungtwi hui rigari. Thok phano phuli riya hwnkhe. Kharmi saja. Lakti bo song baksa no thangsina po. Bokha light thangsina khe dumo sarao. Telang telang thangmo sidi. Nwng pharli hwnkhe sarigo. Painai tongo. 10 10 khe 20 taka phan manto. Kumi o chamber o sopai laikha eko. Kebo kwrwi tini aram wngsuka, phaikhe ma naijakha, takhe bithi naisinglai tonglaio chwng. Oro bithi sramwi ri horo ta. Hwnkhe tini kebo kwrwini bagwi chwng simi wngna bagwi kisa kwtai ko chwng simi aswk lai. Khaino nogo thanglai sino sore ar manya wngwi tongkha. O waisa Bisramganj o thangwi nugo mani helmet iko tini nukjakha. Chwla se bokorong gwnang helmet rok abo kormo colour rok no. Sokpai laikha iko gari nongkholai tonglaio, borok tuni phaikha chwngno borok malainai. Hinkhe takhe mosra tisa ongkhor tongkha, ang ongkhorkha ani bisoi bostu twinai ongkhorkha, takhe borok ongkholai tonglaio. Hinkhe borok khai tabuk tisa nogo thangphinai pho. Chalo. Ba, kwtwi packet twijak bagwi Santi. Tukutur, tukutur. Khatang kha ang ani mamano. Bokhe hor wng thangkha, mui songlainani hinwi phaikha ang. Omo tini tha manu mani obo do songwi naikha na. Tam songnai kon semiya haiphano mojeng le sure khainai hangor tubujak ang hi. Bo hangor mojeng khaisa lainai chwng ma bai khenai. Kiyang khe hor mwchwng tongmani tamo hor chwngliya sidok berwa phibo kwrwi ayango tongo kiriwa yang thana ma nogo kwrwi ma khe mosra tino saichung hwnwi tunwi thangkha. Hor chwng rwna chesta khaisukha chwngya wngwi tongo chwle chwngnai. Hwnkhe bwskango tomato kwthwngno guro khaisamani thok sukha hwnkhe tini teisa tomato kwthwngno ang guro khaisano. Hwnkhe hangor mojeng. Ai ani mama, ani mama khe bini dada bai ayongo tokho bwra sok paijak ayongo chini yango twi phunuk kai phaikha hwnkhe borok aro TV nai tonglaio asini khe ang yango mai mui bok sai ri gana. Sok paikha tabuk hwnkhe eko mosra tino tuna thangmani bini aroni bo tok bahan chai miya tok khe ratharjak hinwi bini aroni tok bahan twi phaijak rai tongo tabuk hwnkhe ang khe yango tomato guro khainani hinwi ready khai tongo. Yango mui kutuk tongkha kutuk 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 mani mui khe tak phano boksa si maya kho. Ayan mama khe bini chochani torch nai thwngwi tongo chirikhok chirikhogwi. Ai bo chara cha hwno. Oh. Ta mama. Doka ta osori bosori. Ih, dara bai hapthen dara bai. Phungo buphang ongkhor thangkha tini hinkhe Dumburo bini program ta hwnkhe khwna hwnkhe yango wngkha Dumasarani Dumbur chikoro program wngnai khwna yang Dumburo Dumasarani Dumburo Payel Tripura phainai po, Isita Tripura phainai po, Tomol Tripura, Biswajit Koloi hwnkhe tei Aisiri khoroksa phainai po. Omo khe khwna naina muchungma hai wngo haiphano lumui tongo naisima glak naina hinwi uansuk tongmani. Phainai de thajeng kok salaimani de. Thajeng salaima da chwng. Lakti bai. Songitani bi nana. Aw. Aw, bwkha to kaham no. Nini yang ni. Tabuk khe mui mungkha hwnkhe eleng sai tongkha khwnani bagwi sai tonwi rigrano. Hwnwi tabuk khe chwng khulai tonglai khe eko chalainani bagwi ma khurui tongo. Yak sui gana yak sui mai cha phai sina si. Mai twi chaui phaikha room o phaina TV naikha, TV nai mama mirikha, mirima mirima takha ani sago eko. Mwtwrwi thang tongkha ani mama. Hwnkhe bontak bisina rwgwi nai. Ang swrapsa TV nai mwktwi phaikhe thusinai ta. Ma songkhai thuka ayango. Toko bura bai khe ni borok. Hwnkhe uansugwi tong mwktwi phai sini awang da seri tongnai kha hinwi. Hwnkhe nai nai gana hai phano. Ani gas pai thangmani masong gas kaisa narwk tongo abono ang thepai nakha jephuru ani gas ang sokpainai. Da gas kwrwi khe pung hwnkha ba ani gas jephuru sokpainai aphuru hwnkhe ang bongno risinai hinwi uansuk tongo ta hwnkhe phano. Tabuk khe ano gas tongo ba, ang wngkha da awang da ser tongnai khe hinwi uansuk tongmani ta. Ser khe bo chao, khwna tai serna nangya. Hinkhe norok nugwi mankha na tabuk tamwi tongo horni 11:30, ang hinkhe awang sernai ta serya confusion tongmani, serin sika eko. Takir thaisa serka pura eko rice cooker ni o twk thaisa wngkha. Omo khe som gwnang jat awang sugar free. Hinkhe khwna hwnkhe tei alka system, abo khai kwtwi gwnang awang sernai. Tabuk hwnkhe thusinai ang. Tei ekbar hwnkhe paisinai. Lepsa chani masa kuchuk mani tei sano hamliya. Chaisi mangala awang. Hinkhe awang serbai kheno ang thusinai mwktwi phai tongkha. Tini ani vlog norok bahai ma tongjago khe comment khai sadi. Khwna daksa kwtal video tini norok bai haino hai malai phinai. Tini bagwi tini jotono no hor kaham. Tata, bye bye. Tai jotono no tongthok hangrai. Happy hangrai. Jotono no hangrai ni shubechcha, shubhokamona. Tei jani good night.